Vogliu mandà un mail, ma ùn trovu micca u wifi. È cumu ùn trovi micca u wifi? Ah bè, a tabletta cerca, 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 ma ùn trova nunda. Cumu aghju da fà? È cosa ne sò eiu? Ùn sò micca eiu chì accattu a roba in casa è chì facciu a pulizia, nò? Piglieraghju u mo telefonu è manderaghju un texto, manderaghju, eh! Iè, vai, piglia u telefonu. Ma quì hà da circà u telefonu, dai. Orlando! Ghjè accantu à u wifi! Iè! Non, non, la battue, on l'a fait. Ah ben oui, attends, les sangliers rentrent dans le village. Attends 2 minutes, hein. Tony, les mecs de la battue aux sangliers, là, ils sont déjà à quatre bières avant le départ. Ah ben c'est bon, il en manque deux. De quoi ? Deux chasseurs ? Non, deux bières. Ah non, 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 il faut pas qu'ils boivent, hein. Ils sont déjà bourrés. S'ils boivent, ils vont se tirer dessus. T'inquiète pas, Claude, cette bande, il leur faut au moins six bières pour faire la différence entre un chien et un sanglier. Ouais, mais entre un sanglier et un chasseur ? Ça, on verra ce soir après la battue, hein. Des malades. Vous êtes des malades. Vous savez pas la battue. Des malades, vous êtes. Malades ! C'est bon, il vient pas. Non, ça va nous éviter un accident de chasse. Oh, chì faci? Ah, ùn ti vulia micca fà una paghjella? Ma nò, mi sentu un dente. Scusami, aghju pensatu chì tù vulia cantà eiu. Oh, mi friggi stu sapessi. Oh, bè, o Gary, oh! Ùn sì micca in ritardu pè i to corsi? Iè. Allora chì fai? Provu di fà mova sta penna cù u mo pensamentu solu. Questa quì? Iè! Aghju riesciutu! Sò troppu forte, sò! Oh, è u to yogurt? S'hà da cantà anch'ellu cù u to pensamentu. Piscia, sì eiu chì dicu, ah. U mo figliolu ùn vole chè què. Voi chì ci cunniscite, chì ne pensate? Hè troppu viulente, nò? Ci cunnoscu, ci cunnoscu, ùn aghju mai fattu a guerra eiu, nò? Parlu di ghjochi, parlu. Ah, stu ghjocu quì? Nò, què hè per ghjucà cù l'amichi. Ah, iè? Oui, oui. Tè, vedi, quellu cusì, u ghjocu cusì. Quale? Putenza 2B? Voilà, bè, quessu hè di un amicacciu meiu. Ah, state in cuntattu cù l'amichi? Ghjè bè. Dai, chjappa di mè. Hè mortu. O disgraziatu, hè orribile, u vostru amicu. O Putenza 2B, tà. Merda. Cosa ci hè? M'hà chjappatu ancu à mè, sò mortu. Ah, basta, basta, eiu ùn compru micca sta rubaccia à u mo figliolu. Hà da fà sunniacci, hà da fà. Nò, in u ghjocu quì, quandu tù mori, rinvivisci, nò? Diu santu di Gesù Cristu. È Gesù Cristu, Gesù Cristu. Gesù Cristu ùn hè mai vultatu. Invece chì eiu sì. Vite, passe-moi la télécommande. Passe, le film va commencer. Oui, quel film ? Eh ben, Sixième Sens. Oh, on l'a vu 100 fois. Tout le monde sait qu'à la fin, Bruce Willis est le fantôme. Ne me le dis pas, j'avais oublié. Oh, pardon. Bon, en même temps, si tu as un problème de mémoire, t'as qu'à oublier ce que je viens de dire. Mais je suis pas un poisson rouge, hein ? Mais tu sais que les poissons rouges, en fait, ils se rappellent de tout. Non, non, là tu confonds. Ce sont les éléphants. Ah non, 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 non. Je confonds pas parce que les éléphants, ils sont pas rouges. Wow, tais-toi, maman, il commence. Ça, c'est pas Bruce Willis. Ah non, c'est pas Bruce Willis. Ah oui, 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 c'est un autre film, un vieux film. Et il porte le même titre. Et à la fin, le tueur, c'est le mec du labo. Tu t'en souvenais pas de ça ? Ma senti, tù ùn avii un casting stamane? Ah, iè? Oh, una spezia di ghjocu ch'elli anu da fà, và. Figatellu Quiz. È bè? Ah, ùn ci aghju capitu nunda. Ah, è quandu mai? Sò ghjuntu, m'anu dumandatu: sapete dì di nò? È allora aghju dettu: iè. È m'anu pigliatu. A trovi logica, dunque? Quant'è tè! Avete dettu di nò, scimò. Oh, tantu aghju persu, sì. Cosa? A sapiu. Anu lasciatu fà, avà ci vole à battelu. À quale voli tumbà? Ah, à l'Olmu, nant'à a piazza! U volenu spiantà per via chì hà a grafiosa è chì pò cuntaminà l'altri arburi. Oh nò! Micca l'Olmu nant'à a piazza! Hè custì chì sò surtitu cù u mo primu masciu. Anch'eiu. Jean-Marc! Ma primu hè surtitu cù mè. U primu di l'annu 2010! Oh lu porcu! Oh, lu purcacciu! Hè à ellu chì ci vole à batte! Mi dumandu chì avventure tremende site in traccia di campà. Una corsa à 100 à l'ora in Caracas, o u sbarcamentu in Nurmandia, o allora site in un spaziu luntanu à bordu d'una fusea, o allora una passata erotica cun quattru o cinque pezzoni in bikini. Nò, hè spentu, hè prò à fà una siesta.